Sae mangaringin te. Koe tiumba dirapa-rapai, tianten ditalinting. Tiumba nadoloan marakkana nene' kelong-kelongna te bating, soron-soronanna te mario. Koe sikutana sangke'deran, sikuan sangtiangkaran. Untao dao padang patang penanian misa' ba'bana, nanii aluk ma'lalong-lalong, sangka' ma'kasea-sea. Daenanna parange tondok narinding dokena salli' tinaranto dipodatu muane kattu tungkasanganna. Belanna iato dilolloan sangka', iato ditende penanda bisara, sikutana dao tongkonanna, sipaele dao esungan pa'kalandoanna, sikutana randan langi', sikukuan lelean uran, tiumba batu rupanna tama te rarukna rambu solo' tu'tun pantarisan makaraengna tama te sangka' kabotoan kulla'. Sumimba mempaya allo. Passare gayang dao padang di Sumpia Lili, padang di Embatau. Iamo daenanna tadung loi padang di Sesean, napemanta sangka'na to dipodatu muane sulo ara' tungkasanganna. Torroi tangkena lamba' tonni sungi kurapakna dai-dai. Koe daya padang di Buntu Pepasan. Lu kalo'na daenanna dai kalimbuang boba, nanii tiku la'da kasakke malinno. Ambing kadua to dipolo'ko tangkaurana. Siulang rara' makalima pantaranakna padang diangin-angin, pa'tende bulanna padang digente' ia amboran samaya disamayai. Sipanglola ban angga pantaranakna padang dila'bo', pa'tende bulanna padang digente' apa babanganna misa' ba'bana tondok dipopalipu kaissinna padang di Kesu'. Kon marinting tu'tun ma'pote dibolong. Angga to tiumba rara' makalima to mai to bu'tu bulaan tasak dio mai padang di Boking, padang ma'kuang pare. Angga tong talinting bisara nene', tong kadende bisara to dipotau bunga dio padang katang kalambung kabotoan allo dio napemanta matanna kulla'. Padang di Mangkasa dio mai padang pa'to bisara misa bunganna. To mangka unno'ko'i kadera madatunna Toraja Utara, to umpendanan pale surara'na, to sangpetayanan lan sangbure mayangna, inde lepongan bulan pandan di Matari' Allo. Tiumba daya Nuran, tiumba padang di Papua, dio mai tondok natoroi buku-buku suruga, digente' bumi Cendrawasih. Rampo tongkon marinting tu'tun ma'pote dibolong. Angga pangloloanna to dipopasa'-pasa' tondokna to dipotamua sululunna tiumba bisara to dipotau. Rampo tongkon marinting makalima pantaranakna padang di Ba'tan digente' ia mai tangdo la'bi'na magena. Lako makalima'mi te mai to kipotoding-toding kalua' to kipopayung kaledan sangka'. Pantaranakna tongkon nallai ko pa'tende bulanna esungan pa'kalandoan tangku lambe' kulete simisa' tangku pulang menan tanda dukung sola pasiruang makaraeng. Teko ma'dikanna tondok. Kamu layak layu kulamba' na pangleon paranak kalandona petuan lipu sanda kalua'. Rampo tongkon marinting tu'tun ma'pote dibolong, umpulang kada kaboro' umparende bulanna bisara wali karena makamban bukutan sipiaderan sola tau basse sibukan rabu. Tabe' mitongkon modiong balarana pa'na pote dibolong siman ambe misi mojong rantian kiuna kamara kena. Antarangan sikira rinda to ma'rabu tallang. Tabangun sibangun katarupa to ma'kabunan nawa. Ante Siapa namamu? Anaknya siapa? Ya. Temannya ini, nah, tidak ada temannya. Ya, tabe' penyampaian lako kita mintu' sola nasang, totongkon, kengkomi mani kapa'dian kunci oto, den, ya, kunci oto Toyota warna orange, inde komi nala inde nang protokol, ke den komi merasa kapa'dian kunci oto. Warna orange, yo, den duka kunci banua jote. Yo, tolong Bapak, kita sudah masuk di Pakusun te berdua. Ida tedong te. Tedongna Ne' Raden Domi Buntao, umpatu Raden. Batu Ampona. Tedong te. Tedongna Papa Linota Domai Buntao, umpatu Papa Raden. Ida tedong te. Tedongna Papa Ramdan Domai Belu, na Petuaran. Karua. Ida tedong te. Tedongna anak Ne' Bisang Domai Batan, umpatu Tebalu. TB2. Ida tedong te. Tedongna Sangga Domai Rante Tondok. Sangga Rante Tondok, Domai Bokin, na Petuaran. Ada nih, sorong itu. Tedong te. Tedongna Nene' Epan Domai Karasik, na Petuaran. Ne' Epan. Ya, kayak masang lah, anu. Nene' Epan Karasik le. Yo. Ya, le, itu. Itu aku le. Ya. Oh. Bapak Rusen. Mana tu le? Ida tedong te. Tedongna Bapak Rusen Domai Karasik, na Petuaran. Hatiku. Doktor Anton Amson Padolo, M.Si., Pj Bupati Torut, 2024, Jomai Makassar, umpatu Papa Nata. Bainna Martin, Doktor Martin Rante Tondok, S.H., M.U., Hum, Jomai Hotel Litra, Rantepao, na Petuaran. Bainna anak Ne' Banga, Domai Tongkonan Bunna, Tambunan, umpatu Tobalu. Bainna Ne' Rerung Lomai Karatuan, na Petuaran. Ida bai te. Bainna Nene' Delwin Domai Buntao, umpatu Papa Raden. Ida bai te. Bainna Nene' Polo Domai Buntao, umpatu Papa Raden. Ida bai te. Bainna Papa Pio Domai Buntao, umpatu Papa Raden. Ida bai te. Bainna Papa Gio Domai Rante Uma Buntu Pepasan, na Petuaran. Ida bai te. Bainna Papa Gio Domai Rante Uma Buntu Pepasan, umpatu Papa Raden. Inda bai te, bainna Ne' Duma, do mai Tonglo Buntao', umpatu Papa Raden. Inda bai te, bainna Jason sola Indri, dio mai Darwin, Australia, umpatu Pong Raden. Inda bai te, bainna Andi sola Faisal, dio mai Darwin, Australia, umpatu Papa Raden. Bai te, bainna Ronald, dio mai Darwin, Australia, umpatu Papa Raden. Inda bai te, bainna Putu Rika sola Riki, dari Australia, umpatu Papa Raden. Bai te, bainna Darman, Mei Darman, dio mai Sydney, Australia, umpatu Papa Raden. Bai te, bainna Nene' Gita dio mai Krasik, umpatu Papa Raden. Inda bai te, bainna Mama Jo, dio mai Tongkonan Kua, umpatu Papa Raden. Inda bai te, bainna Papa Yaya, Ne' Yaya lo' mai Pintu Labo, umpatu Papa Raden. Inda bai te, bainna Papa Ata do mai Buntao', umpatu Papa Raden. Inda bai te, Papa Kembar. Papa Kembar umpatu Pedi Tulak, do mai Langda, umpatu Papa Raden. Inda bai te, bainna Mama Lexi dio mai Pasengo Tadongkon, napetuaran. Bainna keluarga almarhum Ne' Rizka, Ne' Mariska, Buntao', umpatu Papa Raden. Te. Bainna Bapak Mardani, umpatu Martin Napang, dio mai Mangkasa, umpatu to balu. Inda bai te, bainna anak Indo' Bontong, do mai Saluada, Bonoran, napetuaran. Inda bai te, bainna Cici dio mai Karasik, umpatu Papa Raden. Bai te, bainna Gita dio mai Karasik, umpatu Papa Raden. Inda bai te, bainna Bapak Delwin dio mai Karasik, umpatu Papa Raden. Bai te, bainna Papa Bowo, Tallunglipu, umpatu Papa Raden. Bai te, bainna Mama Anya, Tallunglipu, umpatu Papa Raden. Inda bai te, bainna Yohanes Lengka, umpatu Papa Radi, do mai Buntao', umpatu Papa Raden. Inda bai te, bainna Papa Aldo do mai Buntao', umpatu Papa Raden. Ya, kitole pa lako kita mintu' keluarga. Ianna mangkamiki' mendaftar da, omo tatole lompe pesure' lako keluarga na siombai, saba' domo lomo dako', ba'tu den raka kilendui, ba'tu tae' kibasai. Saba' denmo tu pendaftaran da, na tatole pesura' limai, tasiombai, bisamo dobol dako' to ba'tu kilendui. Jadi duka tumbawa baki patuan tajo kampai, saba' ta'pi meni tatama rombongan kisangai. Inda bai te, bainna anak Ne' Oran, dio mai Angin-angin, napetuaran. Inda bai te, bainna Nene' Maramba, dio mai Jayapura, napetuaran. Bainna Irma, umpatu Mama Andika, dio mai Manokwari, umpatu to balu. Taringanan kaleta, taangkaran to date tapanalete patuan inde, malassu dumo. Bainna Ne' Lai Lobo, lo' mai Tadongkon, Busu Kalando, napetuaran. Inda bai te, bainna Bapak Jonel, umpatu Ne' Rilpa, Kayu Rame, Tikala, umpatu Papa Gita. Inda bai te, bainna Papa Alen, dio mai Kalimantan Timur, umpatu Papa Gita. Bainna Nene' Nior, dio mai Langda, umpatu Papa Gita. Inde bai te, bainna siulu'na Mama Gita, jomai Langda, umpatu Papa Gita. Bainna tu Redi, Tandi Ombo, jomai Langda, umpatu Papa Gita. Berapa na tu? Kita ma'patuanta Papa Amisa itu na inde te to ponakan. Inde bai te, bainna Yesri Tandi Seru, anak Ne' Rumaka jomai Jakarta, umpatu Papa Raden. Oh, mangande. Den te patuan umpatu Papa Raden inde, tabe' male pa mai. Te. Bainna Kake Raden, jomai Supia, Embatau Tikala, umpatu Papa Raden. Inde bai te. Bainna keluarga Nenek Mika, jomai Batu Papan, Supia, Embatau Tikala, umpatu Papa Raden. Tama raka tu kisalainna te? Tu tamanna rombongan. Oh iyo, den pamisa. Bainna anak almarhum Nepa, jomai Pasele Rantepao, umpatu Tobalu. Tabe' kipasonda to langngan kamarasiman, kipasorondor ke pa'ulelean kami dami tongkonan kada inde te pani to pa'ulelean, kitole mekatabe' rokko suleng karara meangga to kipotoring-toring kalua' to kipapayung kalelean sangka'. Makalima to kiponene' indo' ambe' mintu' siulu' tu nariatan umpapalaran ampa'na pote dibolong ilan te barung-barung dipamadatu. Na sarandeke ramparan tiantinna kamarintinan ilan te lantang dipotau la'bi. Dipotabe' kilangan pasang berang siman kende pasang tangke pelala lauskas. Ussa'bu pasang arara' milong gente ulampa pa'gantianammi toro manassana katongkonan te lan te ma'allo totemo. Kumua iatu katongkonan kamarintinanna sia Nenek Raden domai Buntao, mempatu mali' lako ampona Raden. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Tio domai Buntao, mempatu mali' lako Bapak Raden. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Linota domai Buntao, mempatu mali' lako sia Bapak Raden. Katongkonan kamarintinanna sia Nenek Delwin domai Buntao, mempatu mali' lako Bapak Raden. Katongkonan kamarintinanna sia Nek Polo domai Buntao, mempatu mali' lako sia Bapak Raden. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Jo domai To'kua Rantepao, jomai To'kua Rantepao, mempatu mali' lako Bapak Raden. Katongkonan kamarintinanna Bapak Ata domai Buntao, mempatu mali' lako sia Bapak Raden. Katongkonan kamarintinanna Bapak Aldo domai Buntao, mempatu mali' lako Bapak Raden. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nek Rizka domai Kata Buntao, mempatu mali' lako Bapak Raden. Katongkonan kamarintinanna sia Nenek Yaya lamai La'bo, mempatu mali' lako sia Bapak Raden. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nek Lalong domai Tanete Buntao, mempatu mali' lako sia Bapak Raden. Katongkonan kamarintinanna Nek Duma domai Tonglo Buntao, mempatu mali' lako Bapak Raden. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Gio domai Ranteuma Buntu Pepassan, mempatu mali' lako Bapak Raden. Katongkonan kamarintinanna Bapak Delwin damai Karassik, mempatu mali' lako Bapak Raden. Katongkonan kamarintinanna Gita damai Karassik, mempatu mali' lako Bapak Raden. Katongkonan kamarintinanna Cici damai Karassik, mempatu mali' lako Bapak Raden. Katongkonan kamarintinanna Bowo damai Tallung Lipu, mempatu mali' lako sia Bapak Raden. Katongkonan kamarintinanna Mama Anya damai Tallung Lipu, mempatu mali' lako sia Bapak Raden. Mintu'na to, mintu'na to la tongkongki sola nasang dio lantang nomor 54 sae lako 59. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Gio domai Ranteuma Buntu Pepassan tu'tun metua, tongkongki dio lantang nomor 54 sae lako 59. Katongkonan kamarintinanna Kakek Raden domai Supia Embatau Tikala, mempatu mali' lako Bapak Raden. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Mika domai Batu Papan Supia Embatau Tikala, mempatu mali' lako sia Bapak Raden. Katongkonan kamarintinanna Yesri Tandiseru, anak Nek Rumaka jomai Jakarta, mempatu mali' lako Bapak Raden. Mintu'na to, mintu'na to la tongkongki sola nasang dio lantang nomor 54 sae lako 59. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Serli jomai Mangkutana, mempatu mali' lako Tobalu. Tongkongki dio lantang nomor 19 sae lako 26. Katongkonan kamarintinanna anak Nek Oran, batu anak Indo' Limbu, lo' mai Angin-angin, tu'tun metua, tongkongki dio lantang nomor 37. Katongkonan kamarintinanna anak almarhum Epa. Damai pasele rante pao mai patumali lako to balu. Tongkoki jolo tana boro 19 sae lako 24. Katongkonan kamarintinanna sia Sangga Rante Tondok. Sia Sangga Rante Tondok jomai Bokin, tu'tun metua. Tongkonki jo tu inang mangka dipaparassangki to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Leri, jomai Mangkasa, tu'tun metua. Tongkonki jo tu inang mangka dipaparassangki to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna Irma, ba'tu sia Mama Andika, jomai Manokwari, mempatumali lako to balu. Tongkonki jolo tana boro 19 sae lako 24. Katongkonan kamarintinanna sia Nenek Maramba, jomai Jayapura, tu'tun metua. Tongkonki jolo tana boro 37. Katongkonan kamarintinanna Doktor Amson Padolo, M.Si. Jomai Mangkasa, mempatumali lako sia Bapak Nata, tongkonki jolo tana tu inang mangka napaparassangki to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Epan jomai Karassik, mempatumali lako ulang rara'na rara makambang buku tang sipiaderana, tu'tun metua. La tongkonki dao inan tu mangka napamanassa to ma'rapu dao letter I. Katongkonan kamarintinanna sia Pong Rusen jomai Karassik, mempatumali ulang rara'na rara makambang buku tang sipiaderana, tu'tun metua, tongkonki dao alang letter A. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Lexi. Lo' mai Pasengo Tadongkon, tu'tun metua, tongkonki jolo tana boro 37. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Dandan, do mai Belu, tu'tun metua, tongkonki jo tu inang mangka napaparassangki to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna anak Ne' Bisang, damai Ba'tan, mempatumali lako to balu, tongkonki jolo tana boro 19 sae lako 24. Katongkonan kamarintinanna anak Ne' Ote, lo' mai Randan Batu, tu'tun metua, tongkonki jolo tana tu inang mangka napaparassangki to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna keluarga Bapak Musa Baturante, damai Rantepao, mempatumali lako to balu, tongkonki jolo tana tu inang mangka napaparassangki to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna Bapak Kembar, ba'tu sia Bapak Pedi Tulak, jomai Langda, mempatumali lako to balu, tongkonki jo tu inang mangka napaparassangki to ma'rapu. Torro makariman katongkonanta massola nasang unnisung ma'pakatana ba'teng kamadandenanta, pakikua tabe' mintu' katangpalambiran angga katanglupuran lako batang dikaleta lan te rarukna rambu solo'. Kamu bang lampa sibatu tana' lampa sirundu katonanni. Inde aku dipadao te tongkonan kada to dipendek dao te pani to pa'ulelean, inde mani kadangku tu bembinga disara tinengko pamisakan to pande. Sala sa'bu mani sangarara' misala gente' mani pa'gantian ambulammi nene'na mani kupondi dampona muku badolo. Na torro pakundummo dio batang dikalemi na unnisung patande duaka malonton to batangmi. Na tang manda'mo dikka' la kupopala kollong, tang bintimmo la kuporinding sunga'. Mentuara'na lako batang dikalemi, ma'palidana lako tondon to batangmi, kamu bang lampa sibatu tana' lampa sirundu katonanni. Denno upa' na katongkonanta tang la pennalakan kamadandenanta tang la pessani sia. Karampoanta tongkon sipakatana ba'teng langnganmo kitarima ma'bulo sanglampa, rekkemo kitadedangan ma'amburan tang tiseno. Dako' toke dako' kisule ki onga panotta kitibaliki pa'gulinganta dikua la situru'komi passakkena Puang. La nataranakki kaboro' to tumampata rampo salama' tu'tun tang tiasso kambutu. Mitontong rompo bayu kondo tua umpokararrang paraya, umposongko' tuo-tuo, kikua tuo-tuo male mati passakketa sola nasang. Penanta sundun to mai batingta lan te kamarintinan, la kikua tabe' tabuka ilang masuneng karara'ta simantako karang kaludende isungan makaraengta, tapatarru' katongkonanta tapasundun kamaradenanta dio tu inan ba'tu lantang tu napasakkarangki to ma'rapu. Salama' tamba'ru lako batang dikaleta sola nasang paraya, sanda maupa' lako tondon to batangta kamari, kurre sumanga' pole paraya. Satu barisan. Langnganae sae rongi dikka inde dao. Pangulleanna to tumampa rara'ta. Anta timumbu tama te lu ba'ba disali sangka' dipasang inti rante kalonaran. Wee, tabe' kamu mintu' deatanna tondok, makalima'na to ditanan kaparengngesan, to didandan kapaindoran, ditanan pekamberan. Ammi rinting tama te dandan disali sangka'. Ammi maimbun to dama bore lori petong tama te daenan dipamasangka'. Anna tiumbami pole pantaranakna, to dio mai kakendekan kulla'. Tiumba dio mai padang di Rante Bua. Wee, pangalolloanna barana' laidu. Pangngeteran doti langi' pangalolloanna banne layu. Tu digente' unno'koi karopakna dai'-dai' lan lili'na padang di Rante Bua. Baka-bakanna tiumba lan mai banua kaparengngesan sa'to. Belanna naulang rara makamban buku tang sipeaderan. Anta tutunnun tongkon di allo lekona inde dao. Marassan intinara semo. Belanna makamban dio batang di kaleta kada disedan sarong di toke. Iumba dukami pole pantaranakna pa misa' ba'ba nalembang to dua, to annan karopi'na. Daenanna tongkonanni disule disaile ulangan. To ilan sungan makaraengna datu baine. To mamma' pinamilelan kulambu manikna. Tu tang nalambi' peroso kalando ke tikullangi buntunna langi' ke tiumbai ba'bana karua. Tangngana tondok. To mangka dipilei langsa' ditonno' bua kayu matasak, susarean manda'na tau buda. Bulan to ondo lan mai padang di Sa'dan. Makalima'na to dibantu lan mai tangngana tondok barana'. Baka-baka mambela tondok tau la. Sale bumi minanga tapiai. Iumba lembang tama te dandanan sangka'. Tongkon nasang sangadatu, unnisung sangkarani. Pa'sielle'na ke'te' mengkala'tiku pengkamalino. Naissan sangdatunna lako ba'bana, anna misa' ba'bana, to nataranaka tongkonan layu, to nasaladan isungan pa'kalandoan, kalua'na padang panta'na kallolo. Dio padang ri Mambela, dio padang di Lelean Urang, tarung-tarunanna randan langi', sikutana padang di Papua, dio padang di Irian, panganduka pasiruanna pangloloan sangka'na basse tangngana. Tiumba padang di Leatung, pangloloanna to dipodatu muane, lolo tungkasan. Kona layu mendiang kulante sungan pa'kalandoan, lolo mai padang di Sandan, wainna Kesu' padang di Talongkong tungkasanganna, layu tongkonanna dao buntu Kalandon. Kayu rame tondok sumempa-mempai allo napanta batanna kulla' daenanna allo pa. La kuangga mintu' sangdatunna makalima' sangkaraengna. Sikutana duka pangloloan sangka'na to tiumba rara' dame padang di Tallung Lipu, tallu sitingayo tondok bang. Banda' batu lalikan, samba' batu patoko, dipilei langsa' ditonno' mabua tasak, na dipabendan te mai pasa'na to ditontong dipokalamban dipotete mala, tama te lu ba'ba dipamasangka' paladan dipamalona, inde bambana Kesu', inde manangnga bulanna Belo Ara', inde toding kalua'na padang to Bangkulu Tua. Angga pantaranakna padang di Tonga daenanna Ne' Birade. Ma'kalima pantaranakna sa'bu lompo tiumba lan mai te tangngana tondok, inde lili'na padang di Bonoran. Karaeng Ampu Lembang te tongkon. Ma'dikanna pangleon te unnisung. Natundan oningna bombongan gallang, naruyang ia tandilona inde lu ba'ba dipamasangka'. Natundan rekke ulunna salu kalua'na ruyang sau' engko' bulanna padang, natundan matallo matampu'. Memungan katongananna lan te tangngana tondok, tapokalamba sae tongkon tapatumete tu'tun ma'pote di bolong. Anggammi gayang diarru' sarapang makaida pandeng ditokko manappa' makalima komi simbolong manik lokkolloe rara' angga baine ranggaina ia dodo pare-pare nangka bida passasaran tui. Tongkonmokomi diong ballaran ampa'na te pote di bolong ilan te barung-barung dipamadatun, disungmokomi diong rantean tiuna kamadandanan inde lantang tau la'bi. Inde barung-barung dipamadatu dipabai sugi' dikulambu masure' disala'bi gayang ma'lindo tau. Didodoi kandaure mauli ma'pontolola'na to diponene'. Dinampa tikembong ballaran ampa' umpakubarar karantean tuyu disa'bu ballaran ampa'na pote di bolong. Digente' rantean tuyunna kamadandenan. La langngangki' sipakatana ba'teng to ma'rapu tallang. La bangungki' sipara'da-ra'da inaya dikkan inde to ma'kapunan nao. Pakapananakna tampa gayang bingsu nakombong bulan tasak te dao lalong. Sola tole to barra'na polo kaindi. La langngangki' sitiro lindo, la endekki' sipemanta perupa diong sorong assepu to mai sappa dipamalungan. Tatarima kalo siponno issinna ponno katongkonanta. Bolu sitammu ra'na sitammu pa'inaan. To mai sambako dilole dikiri gallang. Kapu' ma'lupa bumbungan tassiok kilumpa-lumpana. Dikua sorong assepu iamo ada'na lembang. Tadoan sappa basse to dolo. Peramba-ramba ulu tanda mario tongkon to mendun pote di bolong. Melayoki' sipakatana sitammu sitadoan sepu. Mangka pembuanginan ilan baru-baru datu. Inde bali datunna sola tula kilenda sumalla. Tapalambi'kanni mani umpanno'ko'komi dao isungan parayammi. Makamban dia mani petamammi. Kilenda lako batang dikaleta. Tana pebiringkomi mani ulelean pati kannan inde katongkonanta. Kikua mintu'na katampalambiran makalima'na katamaukuran katua barra' tamasauan sibarrung. Tatongka kinandemira tama tandasan sikore-kore anna tumampa pande paliu anna tumampa ta'dung pessanan. Denna upa' anna langngan todana unnula borena kontong lan te tangngana pa'kisiwanna batang. Kikua mintu'na katampalambiran makalima'na katamaukuran kamu mintu' mati sanna te pangleon. Kikua ten toda salebu tontong umponnoi langi'. Denna upa' anna ia umpaganna' lako batang dikaleta. Angga kamarindunan, makalima'na kama'dusenan kaparintinanta. Apa kikua dao mai tongkonan kada. Kua mira la urrendengki reke tampona lino, umpamammakomi rokko kalimbuang, umpamatindokomi rokko mata wai tang sore-sore. Anna masakke kuli'mi dao te kuli'na padang umpetayanni allo sisonda. Anna kendek bulan, kendek kuana langngan kunda langngan parayanna. Siditena tindio mai tangken sulu. Makalima'na. Iya, main dong, deh. Ya, mau, ya, mau jadi, ya, mau. Ya, semua, ya. Semua. Sama. Sama. Tabe' lako kita sola nasang, kipatutupi te patuan. Inda tedong te. Tedongna Nene' Bangkit, tong mai Tondon, umpatu Papa Sam. Inda tedong te. Tedongna Papa Kiki, batu anak Ne' Runggu, dio mai Palangkaraya, na Petoran. Inda tedong te. Tedongna Mama Spanya, dio mai Timika, umpatu Mama Abram. Inda tedong te. Tedongna Frederick Victor Palimbong, Bupati terpilih, jong Padang Teppo, umpatu Tobalu. Tedong te. Tedongna anak Ene' Masokan, jong mai Kuara Tepao, umpatu Nene' Rangga. Inda tedong te. Tedongna nene'na Totti, jong mai Padang Sappa, umpatu Totti. Inda tedong te. Tedongna Puang Rante Kata, jong mai Rante Pua, na Petoran. Tedongna almarhumah Sindo Tetta Danduru, jong mai Saku, Umpatu keluarga Puang Rante Kata. Inda tedong te. Tedongna Dang Topan Sarung Allo, STMT, anggota DPR Provinsi Papua Barat, Bintuni, na Petoran. Profesor Lia Paranuan, batu Mama Tiara, jomai Panganan, na Petoran. Tamo pilok iya. Inda tedong te. Tedongna anak Ne' Duma, jomai Tonga Sangkombong, na Petoran. Sangkombong Tonga ya, Ne'? Sangkombong Tonga. Tak murah. 15 ya lah. Tonga ya, ya, kumu apa? Inda tedong te. Tedongna anak Siatampang, jomai Tongkonan Popong Labo, na Petoran. Na Laso, batu Papa Waring, inde Bamba Kete, na Petoran. Risma Tanah Bua, na Petoran. Bainna Hari Tanjung. Hari Tanjung, jomai Wisma Tanah Bua, na Petoran. Anu te, jomai Tanah Bua. Iyo. Inda bai te. Bainna keluarga Darius Pakan, batu anak Ne' Petu, Lalallangi, jomai Angin-angin, na Petoran. Bapak Tika Tondon. Inda bai te. Bainna Bapak Tika, jomai Tondon, umpatu Bapak Sam. Inda bai te. Bainna Bapak Kevin, jomai Tondon, umpatu Bapak Sam. Bainna Bapak Kevin, jomai Karasik, umpatu Bapak Sam. Inda bai te. Bainna anak almarhum Mama Kisal, jomai Marante, umpatu Tobalu. Bainna Laso dan Windra, Lindra jomai Papua Timika, na Petoran. Lako kita keluarga tu umpatu petua te, bisaraka na iate to massura' inde miban setu pakatunna, saba' ko ta'toran bisa pasikitanan dako'. Malaku bali ka lako kita keluarga to, saba' kisanga inde, na dako' nasura'i te ditugaskan to massura' petua, na ta'tu na te. Tabe'. Inda bai te. Bainna Nene' Anas, jomai Parata Labo, na Petoran. Inda bai te. Bainna Bapak Andre, jomai Mangkasa, na Petoran. Bapak Dea. Inda bai te. Bainna Bapak Dea, jomai Manokwari, umpatu Bapak Sam. Inda bai te. Bainna Bapak Barung, jomai Belu, umpatu Nene' Rangga. Inda bai te. Bainna Bapak Eren, jomai Jakarta, umpatu Tobalu. Bapak Bangkit Timika. Inde bai te. Bainna Bapak Bangkit dio mai Timika, umpatu Bapak Hasan. Inde bai te. Bainna Bapak Renta dio Makassar, umpatu Bapak Sam. Bapak Sandi. Inde bai te. Bainna Bapak Sandi dio mai Timika, umpatu Bapak Sam. Esra. Inde bai te. Bainna Esra dio mai Timika, umpatu Bapak Sam. Inde bai te. Bainna anak Nenek Dengen, Lome Dengen, umpatu Nenek Rangga. Inde bai te. Bainna Kevin dio mai Timika, umpatu Bapak Sam. Bainna anak Nenek Masokan, dio Rantepao, Napetoran. Inde bai te. Bainna Permina Tallulembang, anggota DPRD Provinsi Sulawesi Selatan, dio Makassar, umpatu. Dokter Felicitas Tallulembang. Inde bai te. Bainna Dokter Felicitas. Felicitas Tallulembang. Tallulembang, dio mai Jakarta, umpatu Tobalu. Inde bai te. Bainna Bapak Lolo, umpatu Nenek Arka, dio mai Kalebu, umpatu Tobalu. Bainna Pak Tonopa, umpatu Nenek Palen dio mai Rantepao, umpatu Tobalu. Itu le mekatabe' rokko silengkarana miangga te mai to kipokaraeng ampu lembang makalima, te mai to kikasiri' mata bubunna, to kikabanga tondon turunanna. Angga to kipotoding-toding kalua', to kipopayung kalelean sangka', tunnisung pai lan te parung-parung dipamadatu. Tongkon pajong rantian tuinna kamarandenan lan te lantang tau la'bi. Tabe' kita dalangan pisang lau' dengan sinangken di pasang tangke pelalang. La umpamanassa pasang rara'mi, la ungkabi santung pa'gantianan bulammi tu'tun katongkonan tai lan te ma'allo totemo. Kumua iatu katongkonan kamarintinanna Doktor Felicitas Tallulembang dio mai Jakarta mempatu mali' lako Tobalu. La tongkonki' dio tinan mangka napamanassangki to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna Firmina Tallulembang, anggota DPRD Provinsi Sulawesi Selatan, dio mai Mangkasa mempatu mali' lako Tobalu. Tongkonki' dio tinan mangka napamanassangki to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Laso, ba'tu sia Papa Marring, inde Bamba Ke'te', tu'tun metua. Tongkonki' dio tinan mangka napamanassa to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhumah Sindo Tetta Danduru, dio mai tongkonan Sa'bu. Mempatu mali' lako keluarga Puang Rante Kata, tongkonki' dao Alangka, lantang boro' 9 sae lako 10. Katongkonan kamarintinanna anak Puang almarhum Maccanne, dio mai Rante Bua tu'tun metua, tongkonki' dio tinan mangka napamanassa to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Kiki, anak Nenek Rungku, dio mai Palangkaraya, tu'tun metua, tongkonki' dio tinan mangka napamanassangki to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna anak sia Tampa, lan mai tongkonan Po'pong La'bo, tu'tun metua, tongkonki' dio tinan mangka napamanassangki to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Sepanya, dio mai Timika, mempatu mali' lako Mama Bram, ba'tu Mama Laso, tongkonki' dio lantang nomoro 44 sae lako 45. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Ronald, dio mai Tiroallo Tondok Giring, mempatu mali' lako Bapak Nata, tongkonki' dio lantang 62 sae lako 63. Katongkonan kamarintinanna Bapak Lili Pasa, dio mai Berau Kalimantan Timur, mempatu mali' lako Bapak Nata, tongkonki' dio lantang 62 sae lako 63. Katongkonan kamarintinanna sia Hari Tanjung dio mai Wisma Tanah Bua Rantepao, tu'tun metua, tongkonki' dio tinan mangka napamanassangki to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Nek Leni, sia Nek Leni lan mai Sangalla' Leatung Matallo, tu'tun mempatu mali' lako sia Nek Dirang, tongkonki' dio tinan mangka napamanassangki sia Nek Dirang. Katongkonan kamarintinanna Dokter Yob Tallulembang dio mai Mangkasa mempatu mali' lako Tobalu, tongkonki' dio tinan mangka napamanassangki to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna bati'na siambe' Ulia Salurapa lan mai Penanian Nanggala, tu'tun metua, tongkonki' dio tinan mangka napamanassangki to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna anak Nek Bangnga, tongkonan Bunna Tambunan, mempatu mali' lako Tobalu, tongkonki' dio lantang nomoro dio tinan mangka napamanassangki to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Risto, lo mai tongkonan Bunna Tambunan, mempatu mali' lako Bapak Ari, la tongkonki' dio tinan mangka napamanassangki sia Bapak Ari. Katongkonan kamarintinanna sia Nek Lai Lobo, lo mai Buntu Kalando Tadongkon, tu'tun metua, tongkonki' dio tinan mangka napamanassangki to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Junaidi Tandiombo dio mai Langda mempatu mali' lako sia Bapak Gita. Katongkonan kamarintinanna siulu'na Mama Gita dio mai Langda mempatu mali' lako Bapak Gita. Katongkonan kamarintinanna sia Nene' Nior jio mai Langda, mempatu bali lako sia Bapak Gita. Tongkongki' sola nasang jio lantang nomor 60 sae lako 61. Katongkonan kamarintinanna anak almarhum Mama Kisal lan mai Marante, bu'tun mempatu bali lako Tobalu. Tongkongki' jio lantang nomor 19 sae lako 24. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Sani, inde Bonoran, mempatu bali lako sia Nene' Raden, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Katope, ba'tu sia Nene' Leon, lan mai Linda Marante, tu'tun metua, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Sultan, ba'tu sia Nene' Tanning, dao mai to Pondan Buntao', tu'tun metua, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Mardani, ba'tu sia Martin Napang jio mai Mangkasa' mempatu bali lako Tobalu, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna Profesor Lia Parrangan, ba'tu sia Mama Tiara jio mai Panganan, tu'tun metua, tongkongki' sola nasang jio tinan mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna anak Ne' Duma, Sangkombong Tonga, tu'tun metua, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna Laso sola Linra, jio mai Timika Papua, tu'tun metua, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Nene'na Totti, jio mai Padang Sappa mempatu bali lako Totti, tongkongki' jio lantang nomor 29 sae lako 31. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Jonel, ba'tu sia Nene' Rilpa dao mai Kayu Rame Tikala, mempatu bali lako Bapak Gita, tongkongki' jio lantang nomor 60 sae lako 61. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Alen, jio mai Kalimantan Timur, mempatu bali lako Bapak Gita, tongkongki' jio lantang nomor 60 sae lako 61. Katongkonan kamarintinanna keluarga Bapak Musa Batu Rante, jio mai Rantepao, mempatu bali lako Tobalu, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna anak sia Ne' Ote, lan mai Randan Batu, tu'tun metua, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna anak Ibu Elizabeth Rapa Tandirirung almarhumat, lo' mai Ma'kale, tu'tun metua, tongkongki' jio tualang mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna Profesor Pasolang Pasapan jio mai Mangkasa', mempatu bali lako Bapak Raden, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna keluarga Lita Bren jio mai Mangkasa', tu'tun metua, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Yohanes Lengka, ba'tu sia Bapak Rapi, dao mai Buntao' Misa Ba'bana, mempatu bali lako Bapak Raden, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' sia Bapak Raden. Katongkonan kamarintinanna Dan Topan Sarungallo, ST, MT, anggota DPR Provinsi Papua Barat jio mai Bintuni, tu'tun metua, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna Pendeta Dorkas Napang, jio mai Balikpapan, mempatu bali lako Tobalu, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna anak sia Indo' Bontong, lan mai Salo Ada', tu'tun metua, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Dea, jio mai Manokwari, mempatu bali lako sia Bapak Sam, tongkongki' jio lantang 64 sae lako 65. Katongkonan kamarintinanna anak Ne' Dengen, anak sia Nene' Dengen, lan mai Dengen, mempatu bali lako sia Nene' Rangga, tongkongki' jio lantang nomor 64 sae lako 65. Katongkonan kamarintinanna Kevin jio mai Timika, mempatu bali lako Bapak Sam, tongkongki' jio lantang nomor 66 sae lako 67. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Parung dao mai Belu, mempatu bali lako sia Nene' Rangga, tongkongki' jio lantang nomor 64 sae lako 65. Katongkonan kamarintinanna anak sia Nene' Masokan jio mai Rantepao, tu'tun metua, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna anak sia Nene' Masokan jio mai Kua Rantepao, mempatu bali lako sia Nene' Rangga, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' sia Nene' Rangga. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Eri jio mai Jakarta, mempatu bali lako Tobalu, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Bangkit jio mai Tondon, mempatu bali lako Bapak Sam, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' sia Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna Bapak Bangkit jio mai Timika, mempatu bali lako Bapak Sam, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' sia Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Renta jio mai Mangkasa', mempatu bali lako Bapak Sam, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' sia Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna Bapak Sandi jio mai Timika, mempatu bali lako Bapak Sam, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' sia Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna Esra jio mai Timika, mempatu bali lako Bapak Sam, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' sia Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna sia Pak Tonapa, ba'tu sia Nene' Palen jio mai Rantepao, mempatu bali lako Tobalu, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna Mama Lisa, ba'tu Lai Etta jio mai Brunei, mempatu bali lako Tobalu, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Nene' Kuin jio mai Langda, mempatu bali lako sia Bapak Gita, tongkongki' jio lantang nomor 60 sae lako 61. Katongkonan kamarintinanna keluarga Darius Pakan, anak Ne' Bettu Lalan Langi', jio mai Angin-angin, tu'tun metua, tongkongki' jio tinan mangka napemanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna Haji Mama Indri, Dio mai Tengnge Randang Batu, mepatumali lako Nenek Sara, tongkonki' dio tinan mangka napanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Andre, dio mai Mangkasa' tu'tun metua, tongkonki' dio tinan mangka napanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Wana, sambali' mekaduruan mepatumali lako Bapak Gita, tongkonki' dio lantangan nomoro 60 sae lako 61. Katongkonan kamarintinanna sia Nenek Anas, lan mai Pangra'ta' Labo' tu'tun metua, tongkonki' dio tinan mangka napanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Lolo, ba'tu sia Nenek Arka, dio mai Kalebu, tu'tun mepatumali lako to balu, tongkonki' dio tinan mangka napanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna Bapak Frederick Victor Palimbong, Bupati terpilih Toraja Utara, dio mai Rantepao, mepatumali lako to balu, tongkonki' dio alang letter G. Katongkonan kamarintinanna sia Liber sola siulu'na, lan mai Randang Batu, tongkonan Barung-Barung, mepatumali lako to balu, tongkonki' dio tinan mangka napanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna Puang Danduru Kelima, dio mai Rantebua tu'tun metua, tongkonki' dio tinan mangka napamanassa to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna Puang Rantekata, dio mai Rantebua, mepatumali ulang rara'na makambanna tu'tun metua, tongkonki' dio tinan mangka napamanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Daud Arung Pangarungan, ba'tu sia Pongarung, dio mai Tallunglipu, mepatumali lako to balu, tongkonki' dio tinan mangka napamanasangki' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Tika dio mai Tondon, mepatumali lako Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna sia Nenek Mangka dio mai Tondon, mepatumali lako Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna Bapak Kevin dio mai Tondon, mepatumali lako Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna sia Nek Tesa dio mai Tondon, mepatumali lako Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna Nek Siatta dio mai Tondon, mepatumali lako Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna Bapak Musi, sia Bapak Musi dio mai Tondon, mepatumali lako Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna Nek Sirante dio mai Tondon, mepatumali lako Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna sia Nek Gallang dio mai Tondon, mepatumali lako Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna sia Pong Rapi dio mai Tondon, mepatumali lako Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna sia Nek Sitandi dio mai Tondon, mepatumali lako sia Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna sia Nek Kuin dio mai Tondon, mepatumali lako Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna sia Nek Gio dio mai Tondon, mepatumali lako Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna sia Pong Tella dio mai Tondon, mepatumali lako Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna sia Nek Simpang dio mai Tondon, mepatumali lako Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna sia Pong Tandung dio mai Tondon, mepatumali lako Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna sia Pong Gian dio mai Tondon, mepatumali lako Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna sia Pong Jenggo dio mai Tondon, mepatumali lako sia Bapak Sam. Katongkonan kamarintinanna sia Nek Acong dio mai Tondon, mepatumali lako sia Bapak Sam, la napamanasangki' inan sia Bapak Sam. Torro makarimman katongkonanta unnisung ma'pakatana ba'teng kamadanan tang kamari. Mintu' katang palambiran katang bopuran kabobang lampa sibatu tane lampa sinundu katonanni. Sirulundian mani sangarara'ta sibuntian mani pa'gantian bulan tana sa'buran dan dipudukki. Mentuara kalako batang dikalemi ma'palidan kalako tondon to batangmi. Kabobang lampa sibatu tane lampa sinundu katonanni. Tapasundumo katongkonanta, tapobu pendaunannamo kamadanenanta. Tennopa tatontong pobayu kondo tua umpokararang paraya umposongko tuo-tuo. Kikua tuo-tuo bale mati passakketa sola nasang. Video dulu. Dadah, dadah dulu. Dadah, dadah. Dadah. Tiga. Sekali lagi. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke, HP lagi, HP lagi. Oke, oke, bebas. Pandang ko dulu, pandang ko dulu, satu kali pandang ko. Oke, satu, dua, tiga. Ya, tahan, satu lagi. Ya, oke, bebas. Gaya bebas. Gaya bebas. Nah, otomatis itu selama. Kita ketawa, Tom. Langsung ku menyanyi.